Okay, welcome everybody, מ'האלט סימן סמך ג', סעיף ג'. נא, נישט צו לאנג דא ווייל מ'גייט שוין דאווענען באלד. So, whatever ס'איז וועט מען אריינכאפן. סעיף ג'. It might be אינטערעסאנטע הלכות וועגן אויפוועקן בחורים, שלאפן. Might not be פאר בחורים די שיעור. לאמיר זען. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ג', היה הולך בדרך, ער איז געגאנגען אויפן וועג, ורצה לקרות קריאת שמע, ער וויל לייענען קריאת שמע, צריך לעמוד בפסוק ראשון, מוז מען זיך אפשטעלן, לעמוד מיינט זיך אפשטעלן, נישט אויפשטיין, די ערשטע פסוק. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ט', היה מהלך, אף על גב דלעיל, סעיף א' משמע דמן הדין מותר לקרות כשמהלך, מן הדין מעג מען גיין און לייענען, קודם כל מצוה מן המובחר לעמוד בשעת פסוק ראשון, סאו טאמער גייט מיט א רמות חרטנה אין שער שכם וועט זיך געבן א שטעל אפ, אוי די העי, ס'ווערט שפעט, אדער פארקערט ס'געווארן רבינו תם, אפשר אפשר געווארן רבינו תם כאילו די וועג צוריק, whatever, ער האט זיך געזאגט קריאת שמע, ער זאגט עס איז געווען צייטן ס'איז געווען אזא פחד, איך קען אפילו נישט אמאל מסביר זיין וואסארא פחד ס'איז געווען, איך ווייס נישט ווי ער האט געקענט אינזין האבן, יא אבער אפגעשטעלט, הלכה שולחן ערוך האט זיך געגעבן א שטעל אפ. דהוא עיקר קריאת שמע, לפי שאינו מיושב כל כך ואינו יכול לכוון כשהוא מהלך כאשר היה עומד, ובדיעבד אם קרא כשהוא מהלך אינו צריך לחזור לקרוא, בדיעבד אויב ער האט געליינט ווען ער איז יא געגאנגען איז די דין אז בדיעבד איז מותר. So נאכאמאל, ס'איז די דין איז אז וואס לכתחילה דארף מען זיך אפשטעלן ביי ערשטע ברכה, פסוק, און בעצם א גאנצע אפילו ס'איז אפילו ביי קריאת שמע פון ערבית, און דווקא און בעצם אלעס וואלט מען געקענט אויב א מענטש וואלט געקענט, אבער יא דא די דין איז אז מיט די איז מיט שוין צריך לעמוד, איז געשטאנען ער מוז זיך אפשטעלן, רוצה לומר להתעכב מקום אחד, ער מוז זיך אוועקשטעלן איין פלאץ, ומותר לקרותה בין בעמידה בין בישיבה, ער מעג עס ליינען שטייעדיג און זיצעדיג, ואפילו לקראת לקריאת שמע של ערבית, דארף מען זיך אפשטעלן, דווקא אם משנה מעמידה לישיבה אסור, אזוי מען האט געזאגט פון זיך פון ווען ער זיצט און ער שטעלט זיך אויף האט מען לעצטע מאל געלערנט אז מען טאר נישט, לקריאת שמע של ערבית משום דנראה כעוסק כבית שמאי ווייל דעמאלס זעט עס אויס אז ער שטעלט זיך אויף א בית שמאי. מה שאין כן הליכה לישיבה, פון גיין צו זיצן, ויושב בקרון איז די דין אז מען מעג. שוין. ויושב בקרון או בספינה. צו זיצן אין א אין א קרון איז א וואגן. יא אין א horse and buggy או בספינה אינו צריך לעמוד מוז מען זיך אפשטעלן דיכל לכוון היטב. עיין בשער תשובה פרי מגדים. ס'איז בעצם איז נוגע let's say וואס איז אויב א מענטש איז let's say אין א קאר right? יעצט אויב איז אין די אין א אדער אין א שיף יעצט אויב ער איז not די driver איז זיכער דעמאלטס די דין איז אז ער מעג. וברוכב על הבהמה יש דעת באחרונים ונכון להחמיר. פארוואס? ווייל קען זיין ס'האט טאקע פארגעסן נאכצוקוקן דא what's די סברה, מ'דארף וויסן נאך די סברה איז דא. עס קען זיין צוויי זאכן, עס קען זיין אויב די סברה איז ווייל he is driving, ער איז די driver דארף ער אינזין האבן וואס ער טוט אויפן וועג מילא קען ער נישט טראכטן, right? אדער די סברה איז וויבאלד ס'שאקלט זיך מער מילא קען מען נישט. So לאמיר זעהן דא וואס די טענה דא אין די back, אפשר דא איז די טענה, איך האב פארגעסן נאכצוקוקן פריער. שטייט דא אזוי, שטייט דא. 12, וואו איז number 12 אין די back? לערן תפילת הדרך כשוכב בהמה, ניין. כתב לקמן שיעמוד עמה, דארט שטייט מען זאל זיך יא אפשטעלן, ביי תפילת הדרך שטייט מען זאל זיך אפשטעלן, אויב ער גייט, נחשב כמהלך, נישט אזוי ווי ס'שטייט דא. שוין, okay, זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער, סעיף קטן י א. So מ'וועט אנקומען צו תפילת הדרך, so נאכאמאל וואס שטייט דארט? לאמיר זען, רעדן טאקע די ווערטער, ביי תפילת הדרך זאגט ער אז ער זאל זיך אפשטעלן, ווייל אויב ער גייט הייסט עס אזוי ווי רוכב כמהלך דמי, והוסיף אז אויב ער איז יושב בהגלה, ער זיצט אין די הגלה, דארף מען זיך נישט אפשטעלן און אראפגיין פון דעם, ער זיך אפשטעלן נאר די גאנצע וועג, ס'הייסט ער נעמט דעם אנדערע ווערטער ביי תפילת הדרך האלט ער אז זיך אפשטעלן די וואגן איז ריכטיג, so that means today's car could be the same thing, יא? אז א מענטש האט א פארט מיט זיין קאר אז ער וויל זאגן תפילת הדרך, it could be די מער אויסגעהאלטענע זאך וואלט געווען אז א מענטש קען זיך אפשטעלן זיין קאר, און איך קען מענטשן וואס טוען אזוי. ס'איז דא אינטערעסאנטע תורה פון. חכם צבי, חכם צבי זאגט אזוי, שטייט דאך אז די אז די אייבערשטער האט זיך נישט גערעגט קיינמאל אויף בלעם, יא? האט זיך נישט גערעגט אויף בלעם, פארוואס? אין די אלע טעג וואס ער האט געוואלט שעלטן די אידן, ווייל ער האט דאך געוואוסט די second וואס מען האט געדארפט, ס'איז געווען איין second וואס די אייבערשטער רעגט זיך, איז דא איין second, און ער האט געוואוסט וויאזוי מכוון זיין די איין second, און ער האט מורא געהאט ער וועט שעלטן, וואס ער וועט זאגן, ער וועט זאגן כלם, שעלט די אידן. פרעגט דער חכם צבי אז עס שטייט בפירוש אין פסוק, ויחר אף ה' כי הולך הוא, אז דער אייבערשטער רעגט זיך ווייל ער איז געגאנגען. א פסוק, א פשוט'ע פסוק. זאגט דער רמ א א שיינע תירוץ, זאגט ער, אזוי ווי מען זעט דא אז מען איז שווער אין זינען צו ווען מען גייט, זאגט ער, דער אייבערשטער דארף זיך רעגן יעדן טאג, ויחר אף ה' כי הולך הוא, פארוואס קען זיך יעצט דער אייבערשטער רעגן? ווייל ער גייט, ממילא האט ער נישט קענען כאפן, ווייל די second, אז ס'איז דאך געווען אזוי שווער נאר ער האט געכאפט, ס'האט געווען זייער שווער צו כאפן. שוין. זאגט די הייליגע משנה ברורה ווייטער ס'קטן י א, בפסוק ראשון איז געשטאנען דא אז די ערשטע פסוק מוז מען זיך אפשטעלן, וברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, בכלל פסוק ראשון היא ויש מחמירים על עד על לבבך, ביז דארט דארף מען זיך אפשטעלן, משם והלאה מותר לקרותו בהליכה ובעמידה, פון דארט און ווייטער קענסטו זאגן whichever way you want. און יא, און אפילו מענטשן וואס נארמאלע זענען אין נארמאלע פלאץ, דארף מען, דארף מען, sometimes, כ'ווייס נישט, airport, sometimes here, sometimes there, מ'קען נישט וויסן ווי מ'קען גיין, דארף מען וויסן, דארף געדענקן, אז ביז כאטש על לבבך מוז מען זיך אפשטעלן, און הוא הדין איינער וואס ליינט קריאת שמע הין און goes back and forth back and forth back and forth, דארף ער זיך אויך אפשטעלן ווען ער ליינט קריאת שמע. סעיף קטן ד'. עיקר כוונה היא בפסוק ראשון, די עיקר כוונה איז די ערשטע פסוק, הלכך, אם קרא ולא כיוון ליבו, אויב ער האט עס געליינט און האט נישט אינזינען געהאט, בפסוק ראשון לא יצא ידי חובתו, וחוזר וקורא. ואפילו למאן דאמר מצות אינה צריכות כוונה, מודה הכי אז מען דארף אינזינען האבן דא, מען דארף עס איבערליינען, מען דארף איבערליינען די ערשטע פסוק. יא, so לאמיר זאגן, you still have three and half minutes? so לאמיר זאגן א מענטש, א מענטש לייענט קריאת שמע און ער כאפט אוי! כ'האב עס געליינט צו שנעל און ער וויל יעצט איבערזאגן. דארף ער יעצט וויסן וויאזוי עס צו טון און איך think ס'קען זיין נוגע נאר צו אויב דו האלטסט אינמיטן לערנען. ווייל אויב האלט אינמיטן לערנען כאילו כ'וויל ער דערמאנט זיך שוין אינדערמיט אז ניין מ'דארף יא אנזאגן יעדע ווארט וויל ער צוריקגיין. וואס דארף מען צוריקגיין? שטייט אזוי. עיין בסעיף קטן י א, והוא הדין ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ואם לא כיוון בו, גם כן צריך לחזור לקרות בכוונה, אז ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד דארף מען אויך צוריק גיין. לא יצא, איז געשטאנען דא אם לא אם קרא און ער האט נישט מכוון געווען, ביי די ערשטע פסוק, האט ער נישט יוצא געווען, אפילו קודם שהתחיל לקרוא נתכוון לקיים הקריאה, המצות עשה קריאת שמע, אפילו פאר ער האט אנגעהויבן צו לייענען האט ער געטראכט, איך וויל טון די מצוה, מכל מקום שבאמצע פנה ליבו לדברים אחרים, אויב אינמיטן דאווענען האט ער געטראכט פון עפעס אנדערש, הרי לא קיבל עליו מלכות שמים בהסכמת הלב, האט ער נישט געטראכט בשעת מעשה, הייסט עס אז ער האט נישט אינזינען געהאט גוט. וחוזר וקורא, וחוזר וקורא די דארף איבערליינען, בלחש, שטילערהייט, שלא יהיה נראה כמקבל שתי רשויות חס ושלום, זאל נישט אויסזען ווי ער איז צוויי מאל צוויי אייבערשטערס, איינמאל שמע פאר דעם, איינמאל שמע פארן צווייטן, ועיין לעיל משנה ברורה סעיף קטן כ ב, האבן שוין געזען דארט, אפילו אם כבר קרא כל פרשה שמע, והיה אם שמוע, יא, so לאמיר זאגן ער האט זיך דערמאנט נאך, ער האלט נאך ביי והיה אם שמוע, און ואחר כך נזכר שלא קרא פסוק ראשון בכוונה, נאכדעם האט ער געכאפט אז די ערשטע פסוק האב איך נישט געטון בכוונה, איז צריך לחזור ולקרוא כל הפרשה שמע, דארף ער גיין דעמאלט יעצט איבערליינען די גאנצע פרשת שמע פון אנהייב, דאם לא יקרא רק פסוק ראשון, הוי כקורא למפרע דאינו יוצא לקמן בסעיף סימן סמך ד'. סא וואס שטייט דא? לאמיר ערשט ענדיגען און דערנאך לערנען. דאם נזכר באמצע פרשה והיה אם שמוע, יגמור עד ויאמר, ויתחיל ויקרא שמע עד והיה, ויחזור לפרשת ואמור. ס'הייסט ער זאגט אזוי, ער זאגט אויב דו האסט דיך אויב דו האסט געכאפט אינמיטן די פרשה פון והיה, ענדיג ביז ויאמר, און גיי צוריק צו שמע, אבער דארפסט נישט איבערזאגן והיה, ווייל והיה האסטו שוין בדיעבד געענדיגט די גאנצע והיה און דו האסט שוין גוט געזאגט. דארפסט אנפאנגן פון שמע ביז והיה. און נאכדעם גייסטו צוריק צו ויאמר. פריער ווען ער האט געזאגט אז. דארט רעדט מען אז אז ער אז ער אז ער האט נישט געענדיגט אינמיטן א פרק, דעמאלטס זאגט ער גייט מען יא צוריק, יא? מודה הכי, okay, it's very late I see, so מודה הכי איז געשטאנען דא אזוי, אפילו איבעראל דארף מען נישט האבן קיין כוונה, מודה הכי מען דארף דאף על פי שאין מתכוון לצאת ידי. מהמצוות, על כל פנים צריך כוונת הלב, בכל פסוק ראשון כדי שיקבל עול מלכות שמים. Okay, maybe דארף איבערגיין נאכאמאל מארגן אויסענווענדיג און צולייגן אפאר זאכן דא. But it's too late. Have a great one, א גרויסע גרויסע שכוח!